Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung, Doley Brother YouTube channel sopé. So silo appíngé kina silo pak puja arombo da émna, so puja arombo nam légapé so puja dewlang kunam kangkau kita. So nolu video dém continue skip mapé murko murko katé dulan. Jodi video kapé man like, comment and share, subscribe la. Ngok channel sopé notun pé gíyé appíng lako subscribe lé bilang. Guys, domota dekang dekang dok, so kaporani kaporani, so kaporani. Nissoy comment box lo jonailang. So guys, silo péblang kunam darkar dok video kono lang chesta video. Dukan do rang, dukan apa rang aku. Hey guys, video no kapé katon, kapé katon like, comment and share, subscribe la, kai kaduna bell icon press kori bilang. Notun notun video upload dana nolukor dana aroka. Aka supak sé video sém so somapto ko manganu yampok video dhamaka hone wala hai. So appíng lakop kabilang, aya bilang.